Belum nggak? Oh udah. Udah cek, cek. Halo? Yang satu halo. Cek, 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 cek. Oh udah. Cek, cok. Nggak? Oh ya ya. Shalom, horasma dihita saluhutna. Shalom, Horasma nang dihamu amanami inanami saluhut keluarga. Nama dohoti pertangyangata di Bonginon, sian genuk bagastabe, marhite live streaming di channel YouTube HKBP Depok Sada. Taparadi maroha do pikirata manginang, tapukama pertangyangata, tapuji ma tuhatta marhite ede nomor 585 ayat sada sahat rodi ayat 2. Jehovah di betata, amin haleluya.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangit do tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Jehova, juwon na maahu jala alusakku maibana, say dong anakku do ibana juppa hagogotan, paluakku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, say pahamahapokku do ibana sari matua, martua do nahuddul di pangodingan ni natumibuli, jalanamiat di linggoman ni pargogo na suatu dosan, namadok tu Jehova, hapurusakku jala partanobato aku, debatakku marhaporusat tuho doahu, haleluya martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegayak kaulaun ni sibulisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alaya sa monak kami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami sa leleng di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mamu. Turpuk hatani debata di partangiangata di Bornginon, ima natar surat di sada Musa biddusia, mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 tajahama marsika soring. Padan di debata dohot jolmai halibutongan partinadani padani. Dungi ninda debatama maddok sinoak dohot tu anakna akka narap dohot ibana butimai. Idama anggo au pahotok kuma padak tutuhamu rodi pinoparmu nasogot. Dohot tunasa na marhosa na mangolu akka narap dohot hamu, akka pidong pinahat dohot nasa binatang di tanoon, akka narap dohot hamu, sian luhut akka naruar siap parau, rodi sude pahapahanan di tanoon. Pahotok kuma padaku dohot hamu, paboa naso jadi beri pasonon ni aik nasumari, asa namar daging. Buut paboa naso masa be aik nasumari, mangari pason tanom. Dungi ninda debatama, omma tadani padan nahubaheni tuhamu, dohot tunasa na marhosa na mangolu, akan narap dohot hamu, rodi sa leleng-leleng na. Halibutong aki na naubayani diubun, imata daripadaku dohot tanoon. Ope molo huparo obut tu tanoon, say tarida mahalibutongani di obun. Jadi ngotok kumapadan na ubayani tuhamun dohot tunasa na marhosa na mangulu. Rodi sude na madaging. Pabuan na so pamasaw kubiaik na sumari. Mangaripason nasa na mardaging. Say bahenok kudo halibutongani tu obun. Asa hubereng ibana marningot padan sa leleng-leleng na binahin ni debata tunasa na marhosa na mangolu, tunasa na mardaging na ditanoon. Dungin na debata matusinoa, on matad danin padan na upamot, tunasa na mardaging na ditanoon. Ido sahat na, martua ma akan natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tapuji Tuhata marhite bukede nomor 207 ayat 2 sahatro di ayat 3.
Irani mataku itanohon. Asini roha madihamu doho dame nasian dewata amata, do nasian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhudna, horas ma nang dihamu, amang inang dohot keluarga, natongon madohoti pertanyaan lingkungata, marhite channel YouTube HKBP Depok Sada. Tabukama turpuk jamita di pertanyaan di bagasan bodarion, imana tersurat di Sada Petrus Bidutolu, mamuka sian ayat 10 walu, 1 ayat 22. Sada Petrus tolu ayat 10 walu, 1 ayat 22, marsikat soring mahita majahasa, songnoma didok disi. Aidohot do Kristus mate sahali ala niaka dosa, natigori humokop akka pergeduk asa ditogiho kita tu debata, natarbunuh do ya dagingna, alai di pangulu do anggota dina. Akka na sumangului na julu, dina may malabas ni rohani debata uju dia kaari ni sinoak. Dina pinaulina parau na gabi haluan dina otiki. Ima nanwalu halak marhite-hite aiki. Ido tudusan ni padidioni napaluawan hamun wan. Dada songon na mabolokon na rotak sian pamatang. Alay natapangido doi di situ di batapang gora ni rohana na soolo manol solibe inorhon ni haleheon ni Jesus Kristus. Di siamon ni debatado ibana dung lao tu bagas tu banua gijang. Gabe maruduk do tu ibana aka suru-suruan, aka gom-goman dohot aka hagogon ido yanggo sahatna. Dihamudongan sapor seaon di bagasan Kristus Yesus, haluaon ido na pinarsitan ni ganup hita manusia. Keselamatan adalah sesuatu hal yang kita inginkan dan selalu kita butuhkan dalam kehidupan ini. Isarani haluaon sian parsahiton. Ketika ada yang sakit yang sudah menahun, pasti do di parsitai bana malua manianao sian parsahitoki. Isarani muse sian aka hamaolon ningolu, sian aka hagogoton ataupun penderitaan yang begitu dalam, pastinya kita berkeinginan naeng manian salbu, naeng manian malua au sian aka hagogoton, sian aka hamaolonon. Asalas rohako. Songoni dotong dihamu manami nanami, 2 hari na salpu melodang salah au, adong do naposo macetingau ala naeng interview ibana tuari marsogot jadi di chatting mau. Shalom mamang, tolong doakan hari Kamis saya mau interview agar boleh diterima. Sian pangiduan nai naeng doi mana malua sian hasil yang buruk dari interview itu. Idu bain huruk nakaning haluaon idu na pinarsita ni ganup jolma. Haluaon itu yang selalu kita butuhkan dalam kehidupan ini. Lumubi memulu naing merdalani hita. Ketika kita hendak pergi ke luar kota atau pulang kampung, pasti do sebelum berangkat kita selalu berdoa. Balua hami ale Tuhan, sianaka hamola. Itu kan? Asa malua dari berbagai rintangan agar boleh tiba di tempat tujuan di waktu yang tepat dan dengan selamat.
haluaon ido tong nanaing pinasahat ni turpukon marhite Apostel Petrus tuhuria na parjoloy. Alatakas do taboto bohado pakilalaan niya kahuria na parjoloy. Holan ala makop-kop goar ni Kristusi. Jemaat mula-mula begitu menderita hanya karena hadirion nasida sebagai pengikut Kristus. Bahkan kita tahu bersama bagaimana Petrus juga akhirnya karena dia seorang yang setia, murid yang paling setia, Petrus juga disalibkan. Tetapi terbalik. Karena itu permintaan Petrus. Dia tidak mau disamakan dengan Yesus. Tetapi dia akhirnya hanya karena mempertahankan firman ini, dia mau disalibkan tetapi terbalik. Asa unang hobara do Yesus. Ala holan Yesus do si balua. Hanya Yesuslah jalan keselamatan. Ido badi do di ayat 10 walui aido do Kristus mate sahali alaniaka dosa. Itu dia. Petrus hendak memberikan pengharapan, Petrus hendak memberikan penguatan dan penghiburan kepada jemaat mula-mula nang tuhita di bagasan tikion. Molotongo di bagasan hamolok kita. Molotongo di bagasan paru kilon nama cai. Borat tapak kilalahon. Yesus sudah melewati itu. Terletak kasto hidup Yesus. Habor suhot do jabar muna di tanoon. Alai pos maroham. Nunga hutaluhon portibio. Itu suatu jaminan keselamatan dari Yesus kepada kita. Dan melalui Yesuslah dapat kita jalan pendamaian. Holan marhiti Yesus tu. Di pasuang pardamaiata. Di pasuang hadumuata. Tu debata. Yang tadina jabarta imaha mamate saleleng nilelengna. Alai marhite panaonon ni Tuhan Yesus. Karena ini kita sudah masuk minggu-minggu passion. Marhite panaon hama mate. Dipadame kita. Jalan pendamaian. Melalui Adam dan Hawa, manusia dan Allah sudah memiliki jarak, tetapi diperdamaikan oleh Yesus. Itu nanaing pinasahat nih si Petrus tuhuria na parjoloi. Asa molotongo di bagasan hamaolon. Nunga jumolo Yesus makamonako kita. Marhiti ganup aka hamaolon. Napaduahon didok do marhite turpukon marhuaso do Yesus paluahon sude jolma. Semua manusia. Artinya Yesus berkuasa memberikan keselamatan yang universal. Bahkan di patu do si Petrus do haluau napina tu pani Yesus ima tuaka halak nalonong. Orang-orang berdosa yang tenggelam dan yang binasa ketika air bah datang ke dunia ini. Ketika air bah meluluh lantakkan ganup portibio. Tapi ngadauhia ni jarak ni. Ngadauhia ni partikian ni Sinoak tu partikian ni Yesus. Tetapi Yesus berkuasa. Itu bahem molodong suku-suku rupani. Moloroma rupani suku-suku Tuhamu amanami inanami. Amang, menurut tamu ada orang soro aka misionaris manang opung nomensen tu tanobatak bohado nasib niya kau putana jolo naso manada Bibil dope naso manada Kristus dope do nasida di palua. Apakah nenek moyang kita pada zaman dahulu yang belum mengenal sama sekali pemberitaan firman, yang belum mengenal sama sekali siapa itu Yesus, apakah mereka ikut merasakan keselamatan yang universal itu? Alusna dohot. Dia tahu amang.
sian hata haporsyotai. Dari pengakuan iman kita itu. Tadok majo napadua honi. Aku percaya kepada Yesus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak perawan Maria, Tius Pilatus, disalibkan do parjuludang mati parjuludah. Disalibkan, mati dan dikuburkan. Yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada saat Yesus turun ke dalam kerajaan mautlah, disima Yesus memberitakan Injil itu. Disitulah Yesus menaklukkan kuasa Banua Torui. Ido bahe molodo suku-suku tuhita. Bado putanda julo na sumanada Kristus. Dohot do ibana malua. Dohot do imana anon marsipaidaan sawan bukit detay. Say marsipaidaan dona porseai. Dohot. 3 hari lamanya Yesus menginjili di Banua Toru, di Hades, di kerajaan maut itu, dunia orang mati itu, dan Yesus sudah menaklukkan itu. Itu jaminan dihita. Marhua suruh Yesus, baluahong ganup jolma. Itu yang kedua, yang hendak disampaikan firman ini bagi kita. Ada di pahobar si Petrus do haluaon, niak ka namangalo, niak ka jolma na mardosa ditikin ni sinoak. Lumubi maakaw puta nahinan. Pasti dodohot, majalo, haluaon. Dihanguluan na saliling, nililing na. Napatuluhon siyang turpuk taon, didokdo, haluaon. Dapot tita ima marhite paddidion nabadia. Nung tardidi hita teh sudah, orang nabi naso tardidi, ado teh lafatan di paddidion nabadia. Molo padokon ya Apostel Paulus di Romonomi, paddidion nabadia itu artinya sakabona di hamamate dohot haheon ni Tuhan Yesus. Baptisan kudus adalah menyatunya orang percaya kepada kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Alani nasa naung terdiri tu bagasan guar ni di mata ama, anak dotot di porbadia. Kita sudah mati. Apa yang dimatikan? Manusia lama, manusia Adam di dalam keberdosaannya. Dan apa yang dibangkitkan? Manusia baru di dalam kekudusan Yesus Kristus. Ido bahet dihamu manami inanami say tongdo marhite huriata pasahaton lumobi di hari minggui asa mabuat dak danak tupat didion nabadia. Karena setiap anak yang baru lahir saja pun dia sudah berdosa. Upati nulor ni dosa do hamatean. Jadi ketika ada anak-anak yang belum terdidi, setabi molo marujung, tong dihobasi huriyai. Karena dia belum layak untuk masuk ke dalam kerajaan sorga. Karena dia masih di dalam manusia lama, manusia Adam itu. Ido bahen, tadok, tabahen padidion nabadiyai. Lumobi di HKBP, adong hasurungan taima padidion na hinipu. Baptisan darurat. Agar dia boleh menjadi pewaris kerajaan sorga. Pewaris kerajaan Allah. Alamarhite padidioni doi diai debata mahita gabe anak konna. Oleh sebab itu kita boleh menjadi pewaris. Hak waris kerajaan sorga. Kerajaan Allah. Alani dihamu manami nanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite turpukot di paing do tuhita. Hot do padan do huason di bata. Lau paluahon ganup ngoluta.
Bahkan Petrus mensejajarkan bagaimana kesetiaan Allah, kesetiaan kuasa Allah menyelamatkan kita mulai dari zaman Nuh. Coba bayangkan betapa jauhnya itu. Hoddo badan naik, hoddo kuasa nih di mata. Sahatu saliling nilelengnya. Bukan hanya kemarin, bukan hanya saat ini, tetapi sampai selama-lamanya. Hoddo badan dohot kuasa nih di mata. Alani dihamu manami inanami. Ketika engkau merasa hidupmu di dalam pergumulan berat, ketika engkau mulai merasakan tidak ada lagi harapan, lu mau bima pakkorhon ni COVID-19 nama baik kita tahu ton yang membuat kita selalu khawatir. Tetapi ingatlah, ketahuilah, marhiti turpukon di Papua dotu kita. Bagaimana kuasa Allah, bagaimana janji Allah menyelamatkan umat di dalam Alkitab kita dari perjanjian lama sampai perjanjian baru. Demikian juga Dia tetap setia. Tuhan tetap setia. Tuhan tetap berkuasa untuk menyelamatkan. Laho paluaho kita. Alani molonunga tung macai borat si porsanomi. Molodang tartuhuk kobe silang mi. Yesus sudah mengundang kita. Di Matius 10 ayat 20 walui. Takas do hidup Yesus. Roma hamu tuau, hamu wakana loja. Jala nasorat. Upasonang pe hamu. Undangan terbuka bagi kita. Molodang tarporsak kita pihak kahamolo ni. Molodang tarporsak kita bi pergumulan masalah kehidupan. Jangan pernah sungkan untuk datang kepada Dia. Allah holan marhite debatado. Dapat tita haluau. Molo marhite portibion memang adong do huasona. Alay hola sangobas doi. Hanya lewat begitu saja. Alay molo huaso doho pada ni debata. Hot doi saleleng nileleng. Ada jaminan keselamatan di dalam Tuhan. Oleh karena itu, datanglah kepadanya. Aluhon ganup paruk kilomi. Aluhon ganup hamolan ningolumi. Hot do huaso do padan. Allah tetap setia mendengarkan segala keluh kesah kita. Segala pergumulan hidup kita. Asalkan kita mau datang dan mau mendengarkan firman. Allah holan marhiti hatanadu. Dabot tita hagun. Holan marhiti hatanadu. Dabot tita pakirimon nebaru. Margogo mahita mangulahon hatana. Amin martanya kita. Mau lihat oleh Tuhan di hatam naung margugui hok kami babua hot tuhami na hotdo badan dot huasom laho balua hok kami sian nasa parsorion ningolu lumobi male Tuhan hotdo padamu dot huasom lao balua hok kami sian hurungan ni dosai sian hamatean saleleng nileleng namarhiti anakmu Yesus Kristus nang mate jalanong hehe humokopami akapardosaon ima jaminan dihami oleh Tuhan na toktong dosa tiyaho lau paluaho kami alani oleh Tuhan pergogoi hami iri-iri kami marhiti todim to diporbadiye asa tung tau hami mangulahon hatam di bagasan ngolu nami molo tung borat si porsanon nami molo tung borat akka pergumulan ning ulu nami asa olo hami romar sobbatu ho jala manangihon hatam ido haguguad di hami ido pakirimon di hami mau lihat oleh Tuhan di partikian nauli nang nilehommu Tuhami boy hami pajupang dohot ruas ni huriam di bagasan tikion ima namarpungu hami di garijaon nang namarpungu akka ruas ni huriam di bagasan jabunabe di pertangiangan nami di bagasan bornginon oma toktong mangaramoti saluhut ruas ni huriam sian nama met sahat tu nama godang dohot lansia
Asa homa na mangiring-iring lakka nasida. Patauhon nasida ganup. Mangulahon-ulahon na marguna ho Bartolomo ni Roham. Yanakon nami akaparsikola ho maletuan mga leon habisuhon. Terlumobi lehonomu todim to di porbadiei. Asa tahu nasida mga tusi parsiajaran na nilehon ni guruna marhite virtual. Jala ho man na mga leon hagugon dohot hasabaron tuakan na toras. Natongon mangurupia kaya nakon na marhite parsiajaran virtual. Asa marhite pangurupion na binahen niya kanatoras, buy meletuhan gabidalan. Asa tawag kaya nakon nami, mga tusi nasa parsiajaran na nilehon ni guruna. Molwadong, siya tonga-tonga ni ruas ni Huriam di bagasan parsahiton. Hodomual ni hahipason, hodomual ni hamamalum. Surduku tangamu na labok itu mamatang nasida. Ramoti nasa pangalon doon pangubation, asa marhite dabutan hamamalum nasida. Molo adong, ruas ni Huriam di bagasan parukilo na matchay borat. Paraguguy, leho todim to di perbadiay lau paluahon nasida siya nasa parsoryon ni ngolo. Asa dapot nasida pakirimon na baru, jalaboy marlas ni roha di bagasan ngoluna. Molotung mardomu sirang pehamian non satokin nai siang garijaun. Homa toktong madongani hami. Pataru hami ale Tuhan boi satu jabu nami pajupang dot keluarga di bagasan dame nasiako. Mau liate ma asi do denggan ni masap. Upasat hami tangi yang namion. Ola marhiti anak haholongan ni Roham. Kristus Yesus si palua hami. Amin. Maredehita siya bukede nomor 790. Rodo hati uron siang langiti, utung sahu halu bahon, audo manogihon, audo mangondihon, utung sahu halu bahon, audo markogoyon, posmarohami. Tangiang pangodianon na binuaton ni amang situa jesianipar. Tapasada marohata bertangiang mahita. Ali jahuba debata na marhabang sa di Banua Gijang. Nahutad dahami jala tutu gabe amanami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Hupuji hupasangap hami guarmu na badiai aliamang. Ala tung takas do bakilala rohanami. Guk asini rohamdo ngulunami di saluhut gulmitna aliamang. Aliamang nabasa di bornginon. Di papungo asini roham hami akayanakonmu di bagas joromon. Nang
di bagas ni ruasmu ganup nama dohoti pertangyanganon. Asini rohamdo napapunguhok kami di persaoran nami dohotto. Aliamang nabasa asiroham ukap rohanami. Asa hupakilalahok kami persaoran nama cayuli dohotto. Aliamang nabasa huwa kami tuadopanmu akayanakon nami. Saluhut yanakon nami di akka persikolana parrohaya liamang. Lehon habistaran, lehon habisuhon. Asa bui di ulahon nasida persikolana dohot denggan. Di akka na mga luluy akka kariju, patongot Tuhan akka kariju na uli. Kariju na sempurna, songoko sempurna aliamang. Dia kaya nakon nami naung tuk umurna lau marhasohotan patongon nakasirokap dito dina aliamang saluhut ya nakon nami hupasahat hami tutanganmu aliamang nabasa. Dia kana toras nami akan naung matua asiroha mamang nabasa pasor hodame muna sumurungi turoha dohot pikiran nasida. Asa di bagasad dame, bui nasida maniroy hami sa luhut akka sudut na uposo. Aliamang nabasa, suaksongonin ang dihami, akka natoras, pasu-pasu Tuhan, naniulan ni tangan na napikiran ni rohanami, na hobar tulo mo ni roham. Asa iga bidalan, dihami, lau madapot pasu-pasum aliamang. Aliamang nabasa di bagasan Bornginon, hubuak kami amanami amang situa tibbul perdidi na di bagasan parsahiton. Tunggomos hami mangido tuadopanmu aliamang, apehot tanganmu na badiay, apehot tanganmu na badiay aliamang. Porsea situtudo hami. Molo dia pehok ko tanganmu na badiay tanggal mana sasahit siyan pamatang na. Jala molo adong akka persoalan na asing dia manami huboto hami takas. Daw ubal gaho siyan saluhut persoalan ni. Alani aliamang tungpalua ma amanami siyan nasa hamaolon na. Suaksongonin ang saluhut ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Huboto hami do aliamang. Dangadong nabuhay masa di ngulo nami. Dang sa daubuk pebuhay madabu siyan si majujung nami so siyan parbinotoan mo. Alani siyan parbinotoan mo do sa luhut na'y. Mangido hami amang pamalum ma akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Patugu haporsyaon na sida. Aliamang nabasa di huriamon. Kapag dita nami naopati parbisuhi ma Tuhan parhabistari asa buhay dia tu sinasida manang dia lomo ni roham nalaw si ulahon nasida di hurian namion suaksongonin ang hami sa luhut parhalado parrohay hami Tuhan parguguy hami mangulahon lomo ni rohami nang saluhut ruas ni huriamon pasada hami sudi Tuhan. Leod di hami bisuk na siyakoy. Asa huwat tu si hami. Manang dia akalomo ni roham nalaw si ulahonon nami. Jala parguguy hami. Asa margugu hami mangulahon lomo ni rohami aliamang. Unak paluas sami so holan di seremoni sabing. Ali parguguy hami mangulahoni. Perguguy hami aliamang paluahon akadongan nami na dibagasan hamaolon. Songon ho na paluahon sinoak dohot paparan na siyan hamaolon. Songon ima ukap rohanami. Ukap rohanami aliamang mga puliak ka na marsak, mangurupi akan nadangol. Aido na pinangidum siyan hami. Aliamang nabasa
saluhut narikot ding ulu nami huboto hami do takas radidu idiho. Sian mulai panggonggomi ni negara namion hodo na babakito ni alani marhuaso do hodisi saluhut na perbisuhi parhabistari asabui manggonggomi hami akasi gonggomanna di bagasan huasom atau ngaliamang nabasa pasada mahami asabui hami mangulahon aka ulaon na dihalomohon roham. Sesama Tuhan saluhut na dosa nami nagudangi. Songon panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami. Asabui talup hami di adopanmu. Talup pami hasahatan ni pasu-pasumi. Jala talup pami habaoran ni pasu-pasumi itu akadongan na humaliak kami. Holan mengasahon gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Hupasahat hami tangyang ilik-ilik namion. Martinangi mahwali amang di saluhut edde puji-puji adoho di tangyang nami. Mauliate madiho. Amin. Tapuji Tuhata marhite edde nomor 475 mamuka sianaya sada laos disoma tapapungu peliata. Tatangnya koma peliata tu di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut sileon lehon na denggan dohot nasau libasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajammu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana ami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni sileon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangidoh di tangyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Say binarbadia magawarmo. Say Roma harajammo. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot hagogon. Rodia sangapon. Asini rohani tu hata Yesus Kristus dot holong ni rohani de bata ama dot di porbadia manam dongani hamus saluhutna. Amen. Amen.
waras madihita saluhudna. Wis. Selamat.